Táimse sách tense. Ouch! Bhuel, a Chiaráin, cén fáth a bhfuil muid ar an bpáirc peile mar sin? Seo Ciarán Mac Fhearghusa. Is múinteoir ióga é le roinnt blianta anuas le Óga Yoga agus inniu tá sé ag taispeáint dhom na gluaiseachtaí is fearr chun tabhairt faoi is mé ag iarraidh mo chuid solúbthachta a fheabhsú roimh tabhairt faoi spórt. Tá muid ar an bpáirc peile go bunúsach mar is anseo a cuireadh tús le mo aistear sa yoga. Bhí mé ag fáil gorta gach bliain, bhí mé ag imirt peil go leanúnach agus bhí na gorta céanna ag teacht chugam, teacht orm agus moladh yoga agus pilates dom. Is léir go bhfuil an séasúr CLG críochnaithe fán am seo don bhliain seo. Beidh na himreoirí ag iarraidh obair a dhéanamh i gcomhair an chéad bhliain eile atá ag teacht. Mar sin de, céard iad na buntáistí is mó a ghabhann leis an yoga agus an GAA? Bhuel, mo chás féin agus is dócha 90% de na cásanna eile, na gorta a fhaigheanns imreoirí CLG, is gorta leanúnach saghas go dtarlaíonn siad thar tréimhse ama. Ní hé go dtiteann siad nó go mbriseann siad cos, is rud leanúnach é. So cabhraíonn yoga linn an cothromaíocht a fháil sa chorp agus b'fhéidir na matáin cineál caoi níos fearr a chur orthu. Seo ceann amháin, so tugtar an féileacán ar seo. So tá na tá na matáin chun oscailt suas an fascia de réir a chéile tá sé chun oscailt suas. So b'fhéidir rud atá tábhachtach sa Chumann Lúthchleas Gael, cuid is mó de na gorta a fhaigheanns imreoirí, 90% de na gorta is gorta leanúnacha iad go dtarlaíonn siad thar tréimhse ama toisc go bhfuil siad ag déanamh na gluaiseachtaí céanna arís agus arís eile agus na matáin sin éiríonn siad an-teann ach le yoga bíonn muid ag iarraidh na matáin sin a oscailt suas arís so gluaiseachtaí mar seo. Tá sé níos éasca ar mo chos clé so déanann imreoirí Bleá Cliath agus go leor imreoirí idirchontae tá sé mar chuid de cineál dynamic stretching déanann siad na gluaiseachtaí seo mar chuid den téamh suas. Ach domsa agus do imreoirí eile a bhíonns ag ciceáil an gcaoi chéanna i gcónaí, beidh sé níos deacra ormsa an chothromaíocht a choinneáil ar mo chos dheas. Just beagáinín níos wobbly. Just níl sé ann. Mothaímse na miondifríochtaí. Tugtar an reathaí ar an chéad ghluaiseacht eile don té a bhíonn muid ag rith. Míníonn Ciarán dom gur hip flexor movement atá againn anseo agus is féidir é a dhéanamh níos deacra nó níos dinimiciúil ag brath ar do chuid spriocanna. So, an droim, chun cabhrú linn cineál droim níos solúbtha a fháil, tá dhá ghluaiseacht gur féidir déanamh. So, an chéad cheann tugtar an cobra. So, is féidir a dhéanamh anseo, is féidir dul níos mó, is féidir twist beag a dhéanamh. So, téann an cobra go deas leis an páiste, tugann siad air, mar seo. So, an próiseas a bheith ag lúbadh treo amháin agus an treo eile. Cabhraíonn sé linn an droim a chur ag bogadh agus go mbeidh sé just níos solúbtha agus níos folláine dá bharr. Chun mé féin a chaomhnú mar sin, molann Ciarán dhom an ghluaiseacht bog seo a dhéanamh díreach théis na gluaiseachtaí eile. Tá sé éasca le tabhairt faoi agus tá síocháin le brath théis an bpróiseas ar fad a chríochnú. Maith thú a mhac!